jedziemy z rozpakowaniem paczki Dolly Hotele Diamanti Nenzis od Tomasza. Także zobaczmy, jak to się otwiera każdy list. Gazety, dużo gazet, kupujemy z powrotem. Dobra. W ogóle to muszę tu chyba trzymać, mi się wydaje. Dobra. Jedna warstwa, druga warstwa, 10., 5. W sumie to chyba nie było feedbacka nawet. Spojrzałem. Nie było. Bez feedbacka. Szła od poniedziałku. Mówię? Powinno być pieczątka 22. Nie, to chyba wczoraj był. 22, więc wczoraj. Jeśli nie padła, to git. Tu jest piszówka, jest piszóweczka. Co w tej piszówce? No. Jakaś jajko niespodzianka. I tada! Mamy Eppendorfa. Yeah. Tu coś jest jeszcze. Wata. Więcej waty. I mam piszóweczkę. Taka ładna. Zajebista. Dobra, mamy coś takiego. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo ja też nie widzę podglądu. Taki Eppendorf. Łapy mi się trzęsą, jakby piły z rana. To otwieramy Eppendorfa. I coś tu jest. Jakiś pająk. Chyba. Cholera wie. Nie złapie ostrość, czy nie? Nie złapie, nieważne. Ważne, że tam w środku jest pająk. Mam nadzieję, że go widać. Jeśli nie, to trudno. Ja go sobie tu wrzucam. On nawet żyje. A, taki czarny. Myślałem, że to chociaż ładniejsze jest, jak jest małe. Także tak się prezentuje Dolly Hotele Diamanti Nenzis L1. Dość specyficzny gatunek. Widać go tam. Widać oczywiście. Jakiś pobieg polazł. I idzie do kliszówy. Się rozłasi. Samica. Samica czy nie samica? Oczywiście 50% samic. Jest piękny, w piszóweczce siedzi. Także dzięki Tomek,
naprawdę polecam. Gdybyś coś miał jeszcze na sprzedaż, to śmiało kupujcie od niego tonami. Na razie.